Wuna country people dem, na another day for we for turn back for look as wey the week e pass. Yes, na for chapter for look as wey the week e pass with our own krokro eye dem. Inside this week wey pass, we be talk chapter for some schools dem, particularly for South Region. We be show wuna the condition wey pikin dem for Government Primary School Nkombimba dem dey learn book. We be take wuna too go for that side so for Government Technical School for Nituku, wey dem sef sef dem get problem. Dem no get place for pikin dem for make dem practicals. We go take wuna too, we look back on top this broken wey be happen for Bessengue and Operation Stop Mbanga for inside Douala, wey dey broke house dem for side too for Makia Quarter for inside Douala 2 subdivision. Presbyterian Church Christians dem for peace for Bassa versus their pastor, court case number 31 day for January, after wey dem be dey for court this week wey e just pass. We go look inside this chapter wey pastor and the Christians dem, dem dey for church, for inside courthouse. Wetin e dey really provoke and if e dey normal for this kind of thing wey dey happen for inside we country? We go look all that chapter, then we go turn turn, we look too other thing dem wey happen for inside country. But inside that tori house for today, we get we own man, na Oga Ajang Divine. I just put Massa Ajang Divine, wey e dey join we for inside tori house today for Pidgin News, so we dey turn back for look some of the thing dem for inside the week. Massa Ajang, happy New Year for you. Happy New Year, Ambassador, and welcome for white man country. We be see all thing wey wuna do am for we for the World Cup wey pass. I dey greet all man too wey dey look we, especially our fan dem for Equinet Television, say, and I dey wish wuna all happy New Year. Say make wuna start am fine and wuna enjoy am fine. All right, Massa Ajang, na the number 2 edition this for the Pidgin News, wey we dey look back some of the thing dem wey happen for inside the week for this new year. The first one be last week, and maybe I wan ask you if you go like for talk. We sabi say the year wey just finish, e no be na good one. We go take the opportunity for talk ashia for mami e die. And when you look last year, this year, wetin you check say dem get for really work on top for inside we country, like Cameroon countryman? Yeah, Cameroon, I be as a Cameroonian, the thing dem wey dem go suppose for fix am for the country. Yeah, yesterday when I watch 6 o'clock news, I be nearly cry as dem dey throway money for down, like say man don go harvest na cocoa leaf. So na that kind thing dem, the thing wey we want am say make dem start do am for the country, make dem kill am, na corruption. Corruption over don, e don chop root dem for the country wey we no know place wey we go start sotey we finish am. Na the first thing that. Second thing, Cameroon no dey, e no dey go ahead like any other country dem. Though the government dey try their best, but we never be satisfied. So other thing dem, dem get to look am so that make we be like any other country dem for the world. All right, and inside the week wey we finish, as usual, we dey first talk some of the thing dem wey we eye no be fit for see am, for say make we bring am for wuna. But one of the wowo thing dem wey e pass on Friday first, na this one wey happen for Kumba, for Mabanda. We dey hear say some inspector for police, some group for boys dem wey dey dey with gun, dem come attack some inspector for police wey be dey for control place for Mabanda side. Dem kill yi, then take gun go with am. We dey hear say the whole night for that side so for Kumba, e dey na total gun all sides, as wey uniform people dem too, dem don enter for find this group for boys dem wey dem kill the police inspector for side so for Kumba on Friday. And so so for on top this chapter for insecurity, for that side so for Mozogo, for inside the week, we be talk matter for some army man wey shoot some gendarme man. Sotey now, dem never fit tell we which kind of thing wey be happen wey the army man and gendarme man dem be dey talk, then dem no be agree. After wey dem no be agree, dem first start na with their hand dem, boxing, boxing. The gendarme man, e be dey knack the army man with yi hand. So the army man talk say if e leave am, e go finish. E go take gun, pam, e shoot the gendarme man. So this matter for insecurity and uniform people dem dey fight themselves sotey dem kill am. How you see am? Yes, Ambassador, I'll start with the one for Kumba wey dem kill that police inspector for, you say for Mabanda. Mabanda, Kumba. Yes, me I be sure say that fire don start go down. So I no be know say dem still put na petrol so that make e go ahead. Why the boy dem no fit decide say no, enough is enough, make dem go rest? I never see me dormitory wey no dey get holiday. Their own one, their own gun, e no dey ever rest. For shoot that policeman, e no be na the right thing. Though na enemies dem, but the right thing, the right way for solve the problem now na say make dem go shoot yi. So as dem dey find yi, if dem see dem, okay, if dem no see dem, then dem go continue for dey find yi. The uniform people dem, when civilian do something, dem dey find uniform people dem. Then when uniform people dem too dem do something, dem dey find na who wey dem sef dem dey fight. Dem dey fight for wetin? And always when gendarme and army dem dey fight, e dey must always result na say one person must shoot yi friend. Na dem sef dem know as dem dey use gun, and na dem dey teach other people dem how wey dem dey use gun. But for me, I no see am say the idea e fine. Gendarme people and army people dem no dey ever waka, but na dem get na one government and na one man dey train dem. So na dem sef dem know thing wey dem dey fight. You know, Massa Jan, the side wey be sweet me for that chapter na when dem be tell we say the two people dem be start for box, the gendarme and the army man dem be dey box. Then e dey like say the gendarme man yi box, e dey hot pass the army man own, and the army man see am say if e left the gendarme man, the gendarme man go disgrace yi. So the only way na gun. We dey laugh, but na really sad thing wey happen. We hear say dem don catch that army man. Dem say investigation dey continue. If you be minister for defence wey you hear this kind of thing, na wetin you go do am for? If by now I hear say dem don appoint me minister of defence, the first thing wey I dey do na for remove uniform for that gendarme, that army man yi body, because e no be advisable. And I just say the people dem dey go training before dem go outside. Whether na how dem train dem o, how dem fit train wuna wey wuna pass through training, then man dey tell you say you dey go shoot another man wey na uniform man. But the question na say whether the uniform man don die or e dey alive. No, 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 e die, e die, e die. Gun no be na something wey dem go shoot you when e be alive. So if na me I be minister of defence now now, I for move uniform for yi skin, then go safe jail too. All right. Now, maybe the other tori wey country people dem go like for hear na matter for marriage for Ngomna and Magill. Dem don fix their marriage again. Dem be well, some divorce, some person be wan cause divorce between Ngomna and Magill. Magill na that company wey dey work field for that side so for Olembe. 2 weeks ago, Tori House we be talk plenty concerning this matter wey Minister for Sports and Physical Education, Chief Professor Narcisse Mouelle Kombi, e be send letter for Chief Dr. Joseph Dion Ngute for tell yi say e dey so Magill, e don enter sosongo, say dem don deny dem for work. So e be dey ask if Prime Minister fit find some way for inside ngomna wey dem fit comot money for continue for do work for that side so for Olembe. Last last, Magill too comot, e talk say ngomna for Cameroon e dey lie, say no be na say dem run, but na for seka say since June for last year, ngomna never give dem even 1 franc. Na how dem go manage the work when dem never give dem any money? Na why that wey dem stop work. But big man for Magill, e be come for Cameroon this week. Plenty meeting dem happen, plenty meeting dem happen, and sotey now meeting dem dey so so continue for pass. Last last, Magill and ngomna for Cameroon marriage, dem don fix am again small, but we no sabi whether the marriage go chakara again, for seka say Magill and ngomna for Cameroon, all dem dey talk for tori people dem on Friday say work for that field e go start on Monday, number 16 day inside this moon. But Magill e dey talk say the people dem wey dem be draw plan for all the work wey be dey happen, no be na dem. Na different company wey ngomna e be sign book with dem, na dem dey draw all that plan. So dem dey just come struggle for follow up that plan. So dem dey expect to say make ngomna e own side for dey give money, make e be all time, so that dem no go get any palava again. Magill don talk say e get challenge for gather all e work people dem back for start work, but na round two just now, and the round two for work wey dem dey do am, e concern na handball court, volleyball court, basketball, all that one dem. Na the remaining one that for chapter for restaurant and 5-star hotel, we hear say that one be don already be, as wey the big man for Magill International be dey talk. But Massa Ajang, on top all the things wey we dey talk, big question, we be read for internet wey big office for Magill for Canada, e talk say e no sabi the Magill for Cameroon. Na the place that wey people dem dey ask question, how dem no go manage sabi office wey dey work for Cameroon? Then we dey give dem work, we dey give money. Now, you be don surely hear all the matter for Magill and Cameroon ngomna. Wetin you get for talk on top the chapter? Yes, I will start by talk say, you talk say whether marriage between Magill and Cameroon government will continue. Any marriage wey lie lie dey dey, e no dey ever last. So then the funny thing na say dem no know Magill for Canada, but dem know am for Cameroon. Na who bring the contract and na who sign contract? Na thing this wey we dey talk about Cameroon, say corruption no ever finish for Cameroon. I know the thing dem wey dem dey happen for this country, I no sure whether dem dey happen for any other country again. Na who sign the contract and na who bring the contract say make the people dem dey start work the work? And I hear you talk say no, na dem be draw the plan. Yeah, na Piscine. Na Piscine e draw the plan. Then now na dem come execute the plan. How if dem talk say plan money wey dem be suppose for pay, e be pass the one wey dem don give dem, dem must pay the money because no, na be you dey make plan according to your money wey you get am. But palava the field, money wey we don hear am say dem don spend am for the field. E don dey pass 200 billion. 200 billion. Whether Cameroon yi own billion na franc, na groundnut money or na real billion wey other people dey call am. The field for don finish by now, but you hear say money dey comot, money no dey do nothing. Na the thing wey pass we. With Piscine, we hear say the money wey dem be give am na 163 billion. Trouble, marriage for Ngomna and Piscine e chakara, dem no even ever turn back. Magill wey come take over, dem give dem 43 billion, according to wetin we hear. So we no sabi whether na under that 43 billion wey dem go so so continue for do this work, or some money go add on top. Now, if you wan calculate 43 billion plus 163 billion, e don already pass 200 billion. Yes, contract for Cameroon na elephant beef, wey any big man for government dey come, e cut yi own. Any big man for government dey come, e cut yi own. If no be be na so, then the money wey dem take am build stade for Senegal, I hear say the money wey dem give am for Cameroon fit build that kind stade, sotey money remain inside. But since our own government, any man dey hold knife when dem give contract, na why that thing dey happen for the country so. Now, Massa Ajang, just for sabi say when you dey ever want for compare Olembe and maybe the field for that side so for Senegal, Abdoulaye Wade field for Senegal, wey dem dey use am now for their national football team. When dem wan ever talk, dem ever tell you say Olembe na complex. Senegal field, e no be be na complex. Na so dem go ever tell you say na Olembe Sports Complex. Na im mean say hotel dey dey, restaurant dey dey, even small market dey dey. We get basketball, volleyball, lawn tennis, short tennis, all kind of thing dem. Na why dem dey call am say complex. You know, for thing for big complex, na thing wey dem don finish. Now dem don finish the field, dem don build other complex dem wey dem add am like volleyball, basketball and other and hotel. Even dem don build am. Dem don build. If dem be build, then dem talk say no, the money wey dem ask be so for pass the one wey dem build that stade for Senegal. So as dem never build am, and the money no dey for their hand, dem dey so so ask money. Na why that I talk say surely the money be broke foot for some place. Now, Oga Ajang, so other question, other thing for this chapter for Olembe, na the matter for talk chapter for the field. The field sef sef we sabi say dem quick quick dem do the field, but the way wey dem dey delay for the other work now, if we wan calculate money for that field already, we don already pass 2 billion for that money wey dem use am. We fit talk say all man don contribute for yi own style for some kind of way. But the main thing wey people dem dey wan really understand now na whether before Ngomna be wan start that project, e no be sabi say na this amount wey e get for spend am. Because when one person e stop work, you give am for another person, you be get for, at least dem be get for put all that one for inside the book say if the man fail, different person come, how we go do? Because people dem dey ask am na say Ngomna no be sabi the real amount wey the whole work e go cost before e wan start the project, or na project wey dem check say anytime wey dem need 100, dem run go for government bank, anytime dem reach 50, dem go for government bank. People dey ask am say Ngomna no be check the total amount wey that complex e fit cost before dem be enter for inside the work? Yes, I check say before man go build, if you talk say dey build three room house, you dey get a certain amount wey e go correct you for build that house. Na so we dey do now. Na that one we dey call am say estimate. Estimate. That mean dem be just sidon one day so dem say now today we dey build field, but dem no know the amount wey dem go cost am. Na palava all the field dem and other thing dem wey e make am thing dem dey go up. You can imagine fiscal stamp don comot now from 1,000, not 1,050 francs, but 1,500 francs. Oh, na our money, because all we dey pay that money indirectly. Na why that we get to vex. Anything wey you wan do, get to get plan. After the plan, dem make estimate. You know say e will take this and this amount. But for Cameroon, e no dey so. If dem give estimate, dem base like dem go do na how, then dem get their own. Na the thing that. All right, and we go finish on top chapter for so so sports for corner side. We dey hear say confusion, as so we dey talk now, e dey happen for that side so for Qatar, for Cameroon country people dem wey dey for Qatar for World Cup. Ambassador for America, ambassador wey dey look out people dem for Qatar, wey be based for Saudi Arabia, e be give this country people dem 15,000 euro. If you get for equate am to franc CFA, na plenty money, millions wey dey give am for this Cameroonian dem for Qatar for say make dey take prepare and mobilize people dem, gather people dem for come support Cameroon throughout World Cup. Now dem dey talk say the big man wey dem respect yi like person wey e don old for Qatar, na him wey dey give the money, say make e look out the money. Maybe with time dem go check wetin dem go do am. But as wey e dey just now so, Maulana, number 13 dey for inside, or na number 14 dey, 14. 14 dey already, 15 dey already for inside January. That money e don get foot. 15,000 euro for person wey dey outside, dey make calculate am, 15,000 euro, how much e cost. Now confusion dey for Qatar for seka say even the president for the Cameroon people dem for inside Qatar, dem no get confidence for yi again, because yi sef sef be be time wey dem be sign that money. The person wey hold the money sef sef, time wey be dey Qatar, e be show we say the money dey. We don comot Qatar, World Cup don finish, wusai the money dey? Confusion for Cameroon country people dem. Now this matter for money and Cameroon again outside country. Yes, I wan ask am say Cameroonian no fit go some place wey e no gas sotey dey hear smell. So e don reach for Qatar too. Well, now the one na all that thing dem dey make am other country dem no like for see Cameroonian dem for their country, because dem know, most of the country dem, dem know say Cameroon na mafia people. But e be somehow wey dem give you money, say make you gather people dem wey wuna dey for inside country, wuna use the money for say make wuna entertain wuna people dem wey dey dey for wuna country, so that make dem support their country. Then one man take the money, e vamoose. E no correct. But any place wey that man dey, dey na for the world. Make sometime as we dey talk now so, you dey hear, try bring that money. Na big, na plenty money. Try bring that money, make dem use am. The World Cup don pass since on the 18th of December. We no dey see you. Any place wey you dey, bring people their money. If you no fit share am, make you give am back for Qatar government wey dem be give wuna the money. Yes, so that 15,000 euro, if we get for put am for CFA francs, e dey around almost 10 million francs CFA. Na the amount for money that wey dem give am for say make dem take support gather Cameroon people dem for that side. And we go surely continue, we go do investigate on top the chapter. We will be dey dey and we go surely continue for look on top the chapter. But e no easy as wey the Cameroon country people dem for that side, dem don dey ask question wusai that 15,000 euro wey ambassador e leave am for dem, e don go. Now, inside tori wey we get am for wuna, country people dem, as we tell wuna, schools dem for Cameroon, dem dey so so get K-foot, as wey I fit put am. We go start for this government primary school for Nkombibang, e dey na for that side so for Monatele. Wuna fit see school wey pikin dem dey learn for Cameroon for dey for 21st century, country people dem. We dey hear say the wall for this school house, e dey fall minute by minute. So for seka that one, the pikin dem wey dem be use to learn book for inside the class, dem don push dem all na for inside this other building dem wey wuna dey see am wey dem dey for corner, and dem dey beg say make minister wey dey look out primary school book, Professor Laurent Serge Etoundi Ngoa, make e try for look inside this chapter in the proper proper, for seka say dem no fit shidon then for inside we country. 2035, dem say we get for go for before, and the things dem, dem so so dey for one level. Dem dey ask question how even this future leader dem, dem go see am when dem go finish, then things dem so so dey the same. Make we take wuna enter for inside headmistress yi office. Sabi say the headmistress for this government primary school for Nkombibang for Monatele side, yi office, e don turn na place wey dem dey pack thing dem for inside. Abeg, I go enter for that number 2 video for inside this chapter. Office for headmistress wey don turn turn be na storeroom for inside the school, and the headmistress sef sef, yi one, e dey teach two classes dem for seka say dem get small number for teacher dem wey dem dey teach dem. So all side for yi office na only cargo dem wey na only for the school, and plenty of the time dem we hear say dem don dey ask say make dem send dem teacher, but teacher dem, dem no dey fit come, and even if dem come, money too, salary, e no dey comot all time. So dem dey beg make minister wey dey look out primary school book, e follow up this matter. The same problem wey the big one dem for primary dem get, na the same too wey the one dem wey dem dey for nursery school too dem get. The one for nursery school dem, their own e wowo wey dem no even get material dem sef wey dem fit use am for look all this small pikin dem for nursery school. E don make am wey plenty of the mami dem for Nkombibang, dem don come carry their pikin dem go for different side wey dem check say dem get better material dem for look all this pikin dem. So the beg e dey go direct na for Minister for Primary School Book, Professor Laurent Serge Etoundi Ngoa. And on top this matter, Lucky, say you sef sef be na teacher, you don see the schools dem na for South Region, and when we talk about South Region, sabi wetin South Region e mean for Cameroon. That means you sure say na for Cameroon that school dey so, or? Na for Cameroon. Cameroon. Yes. The question wey I dey ask am say, dem dey prepare the pikin their future? Luckily, I used to talk say Equinoxe na Cameroon mirror. When dem wan see demself, dem look Equinoxe. Thank God say after this one, after the news, dem go go fix the school. Make wuna prepare, dem go come fix am. But for South Region, e be so disgrace. That mean say the people dem dey keep money, dem dey put some one for banda, put some one dem for bag. Then school dem dey still dey for Cameroon like the kind one wey we dey see am so. Na disgrace. As we dey show am so, after this, dem go go show. Even as me, I be a teacher, when I dey see am so, I dey feel bad for the nature wey pikin dem dey learn. You fit imagine, na which pikin fit feel free for learn for this kind of building? No pikin. Parent dem too wey dem come bring their pikin dem for dey, whether dem no get even PTA wey no fit help dem. Then the question wey I dey ask am again, the elites dem for the, dem get people dey. No man no dey for the Nkombibang wey e be a person wey fit help for even dey mobilize join money say make dem build school. As school e be na something wey you no fit, when you no go school, you no be nothing for life. Then dem too dey leave there say make their pikin dem dey suffer. So if you send me for this kind place, pay me na how much, I no go go me. No matter the amount? No matter the amount. Provided if dem even dey pay the teacher dem. If dem give 1 million, say dem say dem don give who again? The professor dem for university lecturer, dem get 1 million. Then dem go give na me. All right, so for level for book, we go comot for primary, enter for secondary, and this one go too direct for minister wey dey look out secondary school book, Ma Pauline Nalova Lyonga. Na Government Technical School for Nitoukou be this wey we dey show now. Government Technical School for Nitoukou, so for inside the South Region for country. Dem too dey get their own problem, and their problem na say dem no get plenty class dem for learn book for inside. Na one class this wey the class, as wuna dey see am, na all that, dem never build am all finish. But pikin dem, dem don dey learn book. So other side, we hear say na PTA and mayor help wey some of these class dem sef sef dey dey for inside the school. But only say wetin, the class dem, even window dem no dey dey, door dem no dey dey. The few one wey door dey dey dey, we dey hear say thief people dem, dem too, dem dey come help demself with the small material wey the school don turn turn get am, wey na money wey e comot from PTA and sometime the mayor wey e dey help this pikin dem for say make school e go for before for before. So dem dey beg say make minister too for college book e look on top this matter, e take sorry heart for this pikin dem for Government Technical School. We sabi sef say if Cameroon true true get for go for before, the main people dem dey get for push that before na pikin dem for technical school, for seka say dem go already comot for inside school wey dem sabi some handwork, and that handwork, some of dem, if dem go book, go learn further book for outside, bring am back for country, na that kind of thing wey go help. So when dem dey abandon school wey sotey now we get schools dem wey dem dey so so continue for build am with potopoto, and to that Government Technical School, na thing for people dem for look inside the matter, then start cry on top. So dem dey beg say make minister and maybe elite dem for inside Nitoukou, make dem look wetin dem fit do on top the chapter. And maybe the thing wey go even surprise you the more, Massa Ajang, na their place wey dem dey do practical for building construction. Yes, na their place that. Na their own lab that for building construction, their practical place. Na under this place wey wuna dey see am so, wey dem don use na banga tree leaf dem for use am cover am, then pikin dem dey come do their practicals under. For better school dem, we sabi say Government Technical High School Kumba, at least, even if e get e building wey e no get machine, but better place, this kind of place dem, dem no dey expose am. Dem get na big practical place wey this pikin dem get for learn. But na the condition that for Government Technical School Nitoukou for inside South Region for we country. Our eye dey dey for all corner. Na thing for see am, and we see how wey the thing dey go for before, Oga Ajang. I thank God say na technical school. You know, for technique, thing wey you learn na thing wey you dey do am. That mean as dey see that kind house, if the people dey grow up tomorrow with the kind example wey dey see am, you know, you see say na the kind house dem go dey build am. Dem go dey talk say Cameroon for 2035, e no go be na so. Just imagine the kind structure wey, the kind house dem wey dey build am na with mbanga leaf, I mean mbanga, palm tree, palm frond. E be sorry. I be very sorry for Cameroon. Leave dem for palm tree. Then dem use mud for say make dey for make brick, for say make dey be, and dem use na still mud like mortar. So that kind pikin dem, which kind of work dem fit know for do am tomorrow? Which kind of contract dem fit take am? Dem come use the same thing dem use am teach. Good. And na that kind people dem, when dem get the contract tomorrow, na the kind product wey the kind example wey dem copy am, na wey dem go do am for say make dem build when dem give dem contract tomorrow. And Cameroon wey we dey inside for this one nowadays, houses, I mean, school dem no be suppose for be so. Thing wey even dem be dey neglect all thing, but technical school wey e dey help pikin dem, even government no fit for employ dem, dem sef dey employ themselves. Then dem dey neglect the part of technical school too. Not to talk of GTTC wey dem don abandon am, wey more than 20,000 people dey dey wey dey wait integration. The one too don do na wetin? Alright, we go comot for on top this poor thing dem, the wowo side for primary school dem for side so for south. We go bring una back for Douala here. More than 2 weeks now, as una sabi, Tori House e be be for before and continue for do follow up for this broken wey be happen for that side so for Vallée Bessengue quarter wey dey broke some people dem for inside that quarter. According to wetin wey enter we ear, na land for ngomna wey these people dem be dey shidon on top, and na for seka why that wey ngomna e come broke dem. But the only cry wey these people dem get am na say normal normal, if ngomna be wan come broke dem, wey dem notice am say some of dem, dem even get book for prove say dem don buy the land wey dem build their house, ngomna be get for compensate dem even small thing wey go help dem for go for before, than for say for just come broke dem, then e abandon dem so wey dem no sabi their head and their toe. And Barrister Tamfu Richard, wey we be meet up for ask yi on top this matter, e say normal normal, the person wey be even sign the book for land for these people dem, dem get for catch yi put am for back counter for seka say normally e sabi say that place wey e be dey sign the book say e dey so person don buy land, na place wey ngomna go surely broke am in future, so far as wey dem don talk say na land for ngomna wey dem no get for touch am. And number two thing, e advise some of these people dem say even now, if you wan buy land wey you never get land, make you try for find out plenty plenty thing dem before you even go put head and put your money say you dey buy the land. But the people dem, dem dey so so cry na their compensate. Dem talk say the thing wey ngomna do am for dem for just broke their land wey e dey so some of dem, dem don be there for the past 30 years, make family, then dem come broke dem, e no correct. And dem don talk say if ngomna e no pay dem compensate, then as wey some mami talk, any man wey come shidon for there, as wey dem dey hear say na some person don come buy the place, according to dem, thing dem, dem no go waka for that person as wey dem talk. Now, Massa Jang, you don see plenty places dem dem don broke am for Douala, even na Nkomba, na so dem call am for Bonaberi. Till today, I sure say dem never build no nothing for inside. Yes, for build house for the Douala as a whole, e dey like how we dey write concours for Cameroon wey na risk. Either you pass or you fail. The kind thing be don happen with we for 2014 for Nkomba, wey up to today na only few company dem dey there. The place still dey so, dem never do nothing. If the kind people dem too dey be victim, then no be na thing dey, no be na the first time this wey we dey see say dem dey broke people their house for Douala. But the worst thing na say if dem talk say na government land, government know place wey e don reserve am for future. But you dey see man dey build house, different man dey come build, different man dey come build, dem no dey talk nothing. Dem dey want am say make e be a whole quarter. That mean dem dey forget, even government no know yi land. If government be know yi land true true, then dem no fit dey allow say make people dey build for their land sotey e come turn na quarter. So government, I dey first of all dey blame dem because make dem get limit for their land and the people dem dey sign that book dem for land when dem come say dem wan buy land, wey after dem dey come broke the people dem, dem get for hold that people dem? Yeah, na the people dem for we dey talk say dem dey for land planning or na survey people dem for survey wey una dey call am say cadastre. Cadastre, na who dey employ dem? Na so so the big people dem. Na so so the big people. Before you sign book, you just say na any man fit sign book for that land and survey. Na big man dey sign book say this land e be na the people their land. Sotey if you go truly, sometimes places dem dey wey dem don put pillar, dem say na people their own. But I dey still repeat, why government no fit know limit for yi land? If I see say some man dey touch my own thing wey I believe true true say na my own thing, you just say I leave am say make e dey continue? So government no know the exactly place wey dey get limit. Na why that dey broke broke people dem anyhow for Douala so. But when you look at this matter proper, you no check say even before people dem too dey sign book say some person get the land, dem be get for go study the place for check whether true true the land dey free or not. For say for tomorrow, make e no come get problem for there, because if we hear wetin Barrister Tamfu e talk, sometime dem na even these people dem, dem dey helep for put the people dem for problem in future. Because if you be honest, you talk say no, that place wey wuna dey go buy land so, in that place, that land na government land or so, some person no go craze for so so continue push say make e wan buy the land. But when you sign am, then that person get nkong say no, na my land. E go so so shidon on top. By right. Then question na say people wey dem dey sign that book, you know, e turn like say e be na stranger for the Cameroon. You no know say man dey shidon for yi office, e no even know yi place wey place dey, e sign book give you. You no know so. Dem dey sign am. E no clear whether sometime, as far as you give money say sign, dem go sign. Then when argument come, some one dem dey even ask am say na for wuside the place dey, but na yi sign that book. Na e be na stranger for Cameroon. Na yi mean say normally government get for start follow up. Na dem be suppose for follow up people dem wey dey sign book say na the man yi land. If you sign, if I know say I get land title for some place wey na government man sign am, wey na cadastre, as you call dem for French, and land and survey for English. If na yi sign am, me, I will claim say na my land because I get book wey dey show say na land, I get land title for the place. I fit take dem, I fit sue the person for court because the proof dey dey for my hand say na my land. Na who sign the land, na yi be the trouble. All right. That one na big big talk wey we get for talk on top. We go surely shidon for long and we get for understand am too. Now we take wuna too go for side so for Makea, Kumba for Douala 2 subdivision. Makea, when I call am Makea again, Makea, people dem sabi say na the headquarter that for Mbanga, headquarter for Kayu, headquarter for Chai, all dem na for place. If you wan smoke, you wan learn how for smoke, you wan learn how for do anything, you go there, you do am. So authority dem for inside Douala, dem don talk say that mbanga e don cause plenty confusion. When dem finish smoke, mazembe dem sef sef dem dey worry people dem for inside country, Douala in particular. So the authorities dem, dem don identify some of that places dem wey the people dem dey shidon do their business for sell mbanga, wey dem dey take smoke am, then after comot disturb population. So dem broke broke these people dem, the houses dem in particular, and dem talk say for broke for this house dem, e dey show say normal normal dem go fit for control these people dem. But we dey hear sef say even as wey dem broke the house dem, the King Kong dem, dem dey so so come shidon on top that block, dem smoke their mbanga. Some dem dey turn turn for dey sell am, then dem go dem, as wey tori enter for we ear. But sabi say as wey dem broke am, ngomna no just leave am so. Make we see wetin wey gendarme people dem too dem dey do. Gendarme people dem too, dem don talk say na for there wey dem go sleep for that side so for Makea wey dem don broke am. So any boy wey dem see am with any black wrapper wey dem suspect, dem dey open the black wrapper, dem dey search all thing wey dey for inside. So patrol for police and gendarme people dem dey continue with dem. And na one of that patrol e help the gendarme people dem for catch this paddy man with the black wrapper. Dem wan open that black wrapper, dem see na only small small thing dem wey don tie am, mbanga wey don tie am, wey be dey wait customer dem wey dem be get for come buy am. So bad luck e be meet up yi wey gendarme people dem sef sef dem catch yi with yi own wrapper, then dem wan open am. Na the thing that wey be dey there wey e be dey wait na customer dem. Even as wey dem don broke the place, e be dey so so continue for do yi business. After all, na the supermarket that for mbanga. If you wan smoke mbanga, na supermarket that. You go there, you get your kayu, you get even your chai, all thing wey you want am for there. So this gendarme people dem, dem be fit for catch this boy wey e be dey so so continue for sell as wey dem don broke the place. And e be dey beg na beg say dem be see some 12,000 for yi skin. E say na yi woman yi 12,000 wey e be wan go give am for yi woman, say e beg say make dem give that 12,000, say no be na money wey e sell na from that mbanga. So one time this gendarme people dem carry dey go with am, and the gendarme police we dey hear every day dem dey do patrol for inside that place for Makea for see say make this mbanga matter e last finish. The big question just now I go ask you, Massa Jang, na whether you, for you, this work wey ngomna don do am, na the best way wey dem fit use am for stop this mbanga, cocaine and other thing dem wey pikin dem dem dey take and then dey high, dey do thing dem for people dem for outside here for Douala. Yes, you know, when ngomna do something like this one so, I used to talk say dem do am fine. But day wey dem no do am, I go still talk say dem no do am fine. This one e fine. But if dem only maintain the place, say make patrol be dey, if dem leave am for some time, you know, the market na market wey dey give dem money. As dem move dem so, you check say when dem move Marché Central for the place na marché, dem no relocate some place. Make dem open na their eye, dey find place wey dem don go transfer, because dem no ever leave that their market. Dem don already be used to. You see the people dem dey be wey dey smoke that banga, you know, you see dem just dey. See that one wey just dey, e just dey like person wey e dey exist, e no dey live. Wey life, e no breathe air. E no, but the kind dangerous thing wey dem fit do am for dem for move man or for finish man yi life, e no mean nothing for dem. As dem don move dem for the market so, dem go transfer for different place. Make gendarme, police, dem open their eye, dem just dey look am. I know say I be tell you say since General Ekongwes come for Divine, e come for the Douala, I dey see yi work as e dey do, plenty thing dem dey happen. So make e continue for do yi work until the time wey dem go finish all the bandit dem all. But you sure say dem go really fit finish am? Dem go really fit stop am? Because you don talk say after wey dem broke that place, wey dem sabi say dem dey ever come, dem dey already find their new space for build their supermarket again. Yes, you don ask me na correct question. Thief man dey like burn. Burn no fit ever finish. You fit tell me say one day say dem go stop for burn pikin? As dem no dey stop for burn pikin, na so dem no go stop for burn thief people dem too. Even if their this generation finish, so one, you check say thief people dem no dey impregnate, dem no dey give woman belle. If dem give woman belle, that woman go born na wetin? No be na still thief man? If dem wan stop thief, make dem stop burn. Na the thing that one I fit talk. But if dem no stop burn, thief go so so continue. But na say make dem make am make e cold na cold. As dem dey now so, dem fit make 1 week dem no dey comot. If dem after 1 week, if dem leave am na after 1 year, na that time dem go dey continue their work. But make dem start follow. So places dem dey, even for Bonaberi, places dem dey. Yeah, but sabi say the divisional officer for Bonaberi, Fofe Christophe, too dey on top the matter. E go catch plenty. E dey on top the matter. E go catch plenty. Surely as dem don move the headquarter for here so, dem go surely transfer na for Bonaberi. Na yi mean say wuna don die. Na today we don die. We don die since. All right, country people dem, on top chapter for insecurity for inside we country, and maybe wuna go ask am say, but na wetin dey happen? Church people dem dey carry their pastor go for courthouse, eh? This one na for Ndokoti, week wey e just finish, this week wey e pass, na yi wey e dey so case for church people dem for inside Presbyterian Church Bassa and their pastor, Reverend Pastor Ndip Philip Nkongo. E happen again for that side so for Ndokoti court. Wuna sabi say Tori House be don be on top this matter since last year, wey fight e be dey for inside church house, wey some of the Christians dem, dem be dey talk say the pastor e no be dey do work according to book wey PCC e get am. And the pastor too, without be meet up, you sabi say that fight e make am sotey dem push pastor. Pastor be hear bad, e be sleep for on top hospital bed for some time. And pastor too go meet up, e tell we say anything wey dey do am, anything wey e do am for inside church, e dey take na order wey e comot from synod office. So e no understand when the Christians dem talk say e no dey do thing dem according to way wey church book e talk. Na for on top this fight fight wey happen, wey case e last land for court, and sabi sef say e don be number two, three times wey dem dey push the case for another day. And this other week wey the case be dey for courthouse between pastor and the Christians dem, some of the Christians dem, e be so wey the lawyer for the pastor talk say e no be don take time for read the thing wey the Christians dem be put am, so make dem give small time. We dey hear sef say the case e go turn back again for court for Ndokoti for number 31 day for inside this moon, as wey tori enter for we ear. Sabi sef say for the New Year talk wey Right Reverend Funky Samuel, wey e be moderator for Presbyterian Church, e be give am for all e church people dem. E talk say make e Christian dem, dem forget the past and make dem go na only for before. And e dey show like say that message e no really reach Christians dem for Presbyterian Church Bassa their ear, wey the case wey dem start am last year sotey now, dem never so so end that case, and dem go so so dey again for courthouse for 31 day for this moon. Now, when you hear say Presbyterian Church wey na one of the big churches dem for inside Cameroon after Catholic Church. This kind of thing dey happen. How you feel? I be sorry. The problem why I be sorry na say I dey a full Presbyterian. Me sef sef o. Good. We as Presbyterian, when we see am so, say Presbyterian, dem dey carry matter for church for court. E dey make we, some of we, we dey feel bad. And if we used to talk am say dirty clothes, dem dey wash am na for backside, so that make people dem no see. But the kind one, na my first time this. The one for Kumba don cold. The one now na Bassa. Moderator, the kind of thing wey I know yi personally, na the kind of thing be so for e no for reach for courthouse. For courthouse. Na thing dem this wey dem be so for comot for synod office from Buea, come handle the matter even as say, in a Christian manner. Even if e hear say the thing dey wan go court, e be get for stop am. E be suppose for stop am. No, so the blame, dem dey over talk say, dem say fish e dey start rotten na for head. Wey na true. The kind matter, e dey tarnish the image for Presbyterian, as I happen to be one. You no fit be proud say you are a Presbyterian, then dem tell wuna say wuna don carry wuna pastor for court. E dey sound bitter for people dem ear. So make synod dey take time come counsel the matter. Make for next court session wey dey come, make we no hear am again. Because if we hear am, dem go still show am. And e dey make am Presbyterian dem no dey feel fine. So make dem handle the matter. No matter wetin wey Christian dey get am with pastor, dem be so for handle am in a Christian manner, so that make e no reach for people their ear. Now, no be na only Cameroonian dem dey see, but the whole world dey see. Wey e no correct. All right, so we go left that chapter and we hope say Right Reverend Funky Samuel, wey na the moderator, dem go surely put order for PC Bassa. We sabi say for Kumba, na only hot hot wey e hot so sotey SDO e go seal the church house. SDO e go seal the church house. Then after that one now, things dem sef sef dem come happen the way dem get for happen. But just now, country people dem, we go take wuna, we go for different chapter. We take wuna go for different chapter just now, and we go dey talk on top this thing wey happen. We talk about this thing wey happen for that side. So for inside Yaoundé Presbyterian Church, well, we comot, we left Presbyterian Church. We take wuna go for printing press, National Printing Press for that side. So for Yaoundé, wey work people dem too, dem be dey for road. Work people dem vex plenty. Dem dey talk say big big house, big big workplace wey na ngomna e get am, dem lack paper dem for use am work for dey. And on top that chapter, dem dey talk say even money, social insurance, e no dey look at dem fine for chapter for their money and all the one. According to wetin we be talk, we be try for talk with the big man for this printing press, the big man for dey wey yi name na Paul Walters Nkomo. E just try for talk say na some bad belle people dem wey dem wan troway sansan inside yi own garri. E say for seka say thing dem like paper wey the work people dem dey cry on top, according to yi, money dey for bank wey dem be for fit move money for dey, dem use am for buy paper. No be na thing wey people dem go go start make waka for vex for outside for show all their skin dem for outside say National Printing Press e no get paper for do yi work. On top that one, this work people dem too dey cry for working condition wey e no dey fine at all at all. And dem be write letter for ngomna tokman Emmanuel René Sadi, wey dem talk say if the ngomna tokman wey be direct big man for the place, e no talk better talk, dem too, dem go shidon dem quiet, dem no go work, dem go dey come work every day, but no serious work, e no go happen. Now, Massa Jang, National Printing Press, dem no get paper for work. E surprise you? You know, something dey surprise me for Cameroon here again. E fit be. E fit be. I sure say director for National Printing Press dey talk am too so for defend himself. But if the people dem be get paper for do their work, I no sure say dem for comot outside. And wetin be when Cameroonians dem never strike, dem no dey look into their problem. Dem no fit shidon so dey handle matter sotey make e no reach for outside until dem strike. After now, you go see say dem go go bring their paper wey dem need am. But dem get even problem too for their condition for work too. E no dey fine. Money for social insurance, e dey like say e no dey show. Na that one you dey talk again. Some sector be better. So e be sorry and e be aching say you dey see people dem dey work for the kind of condition. And when you don be dey for social insurance, for when you go retirement, how you will live? Dem no care about that one. All na dem say, all na say make dem be dem, make dem say dem be fine. But make dem, if paper be surely be, dem no for comot say make dem go strike outside. So make dem give dem working material. You no see dem outside again. All right, and we go enter now popo for inside chapter for insecurity. We remain for Yaoundé for talk this operation wey people dem for First Region Gendarme Office for that side for Yaoundé dey make am. Na some surprise kale kale wey dey make am for back market for Ekounou, for place wey dem call am say Ghetto. Dem catch more than 15 people dem, age 17 to 40. With dem, dem catch this small small one wey dem call am say kayu. Dem catch even tie, dem catch even mbanga sef sef and telephone dem wey dem don take am from people dem. And according to tori wey enter we ear, identity card too, dem be meet up with these people dem plenty, wey na different people dem identity card dem wey dem don take am as wey dem seize their bag. According to Lieutenant Juma, e tell we say this wrap so for small tie na 5,000. Yes, that small one. Then this wrap for mbanga na 10,000. So dem dey make plenty money on top. And the identity card wey dem catch am, the big man for the First Region Gendarme Office tell we say na one dem wey dem go use am for make new identity, for make new SIM cards dem wey dem go use am for do their work. You go just comot for see okada and motor. Na big group for people dem, dem dey smoke and dem dey do business for mbanga. That motor and that okada dem, dem dey use am for go give thing dem for people dem when dem call dem say make dem come deliver mbanga. So na that motor and okada dem dey use am. Lucky say e dey so dem be catch the big man, and the big man be dey for set by the time wey Tori House be dey do this report. Dem talk say after people dem for set don finish for do yi investigate, ask yi question, dem go send yi back for this gendarme people dem. So that motor and this okada dem wuna dey see am also na one wey dem dey use am for go divide their medicine dem for people dem. And the gendarme people dem talk say na one of the biggest market that for mbanga for inside Yaoundé. So if dem fit don broke am, then no come back, na one win for gendarme people dem and better for people dem wey dem dey shidon for that side so for inside Ekounou for Yaoundé. Money dey for the thing, eh? Yes, you don see that. You say na tie. That tie wey that na captain. Yeah, na Lieutenant Juma. Lieutenant Juma show am so, dem say na 5,000. 5,000, yes. You know, you see the kind business wey dem no dey even pay tax. If dem dey make money, but small people, person wey get small container for road, wey dey manage yi life dey, e dey pay big big tax. But see the real people dem wey dem be suppose for pay wuna taxation. Government, make wuna know say some people dem dey chop wuna money. Make wuna follow dem. Then as dem dey broke am so, surely that machine dem wey dem dey take am use am so, na motorcycle dem, na people their own wey dem don take am seize am. The identity dem na people their own. Telephone na people their own. But the question na say, as dem don carry dem so, I hope say dem go sentence dem for, dem go serve jail. When dem serve jail, dem no go see dem outside within 2 weeks again. If dem be dey go so, dem dey remain for inside court. Dem give dem number of years, say if you never do am so, if you never serve the term of prison, you no dey comot. Sometime dem for dey fear. But now, if dem catch person, after 3 months again, e dey outside. Wetin e dey instead give dem na courage. Maybe go na small training. For when dem come back now, na that time e dey do more. So we dey glad for work for uniform people dem for Yaoundé and Douala. Make wuna continue so. When wuna continue so, e go reduce that palava smoking of banga and tie and kayu. Kayu. Either na stone o, na which one? Dem say na some other form for cocaine. Abeg, show we that side wey their foot dem dey. You don notice am say even when dem dey make plenty money, their foot dem, dem dey ever be so, dem no dey ever dress fine. Their shoes dem dey ever dey like people wey no get money. And how dem know? How, when dem dress fine, dem go know say dem get money. Abeg, find so dem get their kind shoe, the popo, the and old shoe dem. Their shoe dem ever old. Their shoe dem ever old for say make dem keep, make dem show am so. You need see their kind dressing na. The one dem na the uniform people dem sef dem sef. Abeg, that image dey right for back. I wan talk say na good, good. Na dem that, yes. Wey dem get plenty money. Dem get plenty money, but you know place wey dem spend their money, go for good snack. Na that time dem no care for buy one champagne so 100,000. You know, you see, dem just move like innocent people dem, like people wey dem dey go find work, wey dem be fully employed. As you dey see dem so. Na who employ dem? Na the self-employment dey no. All right, and so so for on top matter for insecurity for side so for Kumba, Meme Division this week, we be show wuna too wey gendarme people dem for that side so for inside Kumba 3 subdivision, dey kill another boy wey dey say e dey hold gun against country, and population for Mabanda Three Corner side, all dem be come for roundabout for come see this other commander wey dem dey call yi fake Commander Zami. Na so dem call yi name, fake Commander Zami, as wey dem talk. Dem say e don dey cause poor trouble for people dem wey dem dey shidon for Teke in particular. According to the divisional officer for Kumba 3 subdivision, e try for make we for understand say plenty time dem don try for talk with yi, say make e calm down, make e no over hot again, make e come join for build place, but e no dey ever hear. So according to yi, na the best way that dem be get for serve am. Tundong Chamberlain, wey be the senior divisional officer too for Meme, e be dey dey for talk say make the other one dem dey for bush, make dem left gun, make dem comot for outside so that dem fit continue with their normal life and for see as wey place e go dey go na only for before. Fake Commandant Zami, as wey I talk, na dem uniform people dem sef sef dem put am for dey fake. Me, I be dey talk say e mean say dem get serious work for do for find the original Commander Zami. Yes, na dem sef sef dem write am fake Commander Zami. So wusai the original one dey? The real one, if the one na fake, wusai the other one dey? Look yi waist. You know, you see. Yeah, Ngrimba dey dey. No, na Ngrimba, na galon. Na galon dem that wey get am. When at times And now, na for the same place, Massa Ajang, na for the same place wey dem kill that policeman too yesterday. Good. So e dey like say dem too, dem own revenge na revenge. According to the spot wey dem kill. Place. But and na for here wey dem come show fake Commander Zami die body. Na for the same place wey that man be dey work on Friday wey dem come shoot yi. Thing wey I will advise dem say na say even drug wey we dey take and drink, e get expiring date. That mean say even that thing dem wey dem dey tie am for waist so, when the expiring date don come, as yi own don reach so, wetin e dey do? You get to go. And some any man wey no dey hear thing wey dey talk, na so the result dey ever be. You dey see, if sometime you hear, you talk say dem be don try for talk with yi, e no be hear. E be know say na so yi end go come be. So why dem don catch the fake, sometime dem dey out for look the original. Yes, and we go continue, and maybe we go talk now on top different chapter outside insecurity and some kana kana thing dem. We go take wuna go for that side so for Eseka, the senior divisional officer for Nyong and Kellé. E be dey for side so wey dem call am say Limok Linok. E be go see na place dem wey dem be bury die body for stranger dem wey dem be fight for time for World War for inside Cameroon here, Nigerians dem and even white man dem. E go see their place dem wey dem be bury am, whether the place dem dey so so dey fine. Na for this opportunity wey population for Limok Linok, dem too dem talk say na big big pacha wey ngomna e dey make am, say for that same war wey dem fight am, First World War wey dem fight am, Cameroon soldier dem too dem die, but wusai their own die body dey? Dem say dem bury this Cameroon soldier dem for some place, dem dig na general grave, throway dem for inside, then dem no even identify the place. So these people dem for Limok Linok, dem don talk say make ngomna no dey only look na for here wey dem talk say dem bury that Cameroon people dem for mass grave, as wey dem call am, wey dem dig one grave dem put people dem. Say dem no even put some sign sef for dey for show say for here we soldier dem too dem be dey, but dem prefer for make na the white man people dem their own grave fine, sotey SDO dey come see am, follow up whether the place e dey clean or e no dey clean. So people dem for Limok Linok, dem don talk say make ngomna check sense, say that pacha wey dem dey do am no fine at all at all. Say even we soldier dem, dem be die, and dem be die na for the same reason wey this other soldier dem wey dem dey come look out dem now so dem die. So make dem give respect too for we own soldier dem for fix their own place wey dem bury dem. I believe say na some fine thing, na fine thing wey normal normal dem no be even need for ask. Na place wey people dem ever like for go visit, like touristic site, for see say there's some soldier dem be come for First World War for here, dem be die and all that kind of thing dem. Na which side we dey make white man dey get feather for Cameroon or for Africa? Na we black we make am, because na we dey give dem that power. Na which white man go accept say make dem bury black man sotey dem come look am? You dey see as na really big pasha. You take your own brother yi die body, you go throway am, dey bury stranger yi own sotey dem dey put name. Fix the place. People dem dey come fix am, then dem come look am. Na big big pasha. Make dem find place wey dem be bury that soldier dem wey dem be fight war, wey na First World War. for Cameroon here, make dem make their place too dey. Na round, wetin dey prove? Nothing no dey show. Na only thing wey we dey see am say for there na water. If man no dey wey be fight that war, wey still dey alive, wey fit help dem for identify that place, dem no know again. When na that place no be, e be na correct place for history for Cameroon wey dem for dey make am make pikin dem know say na for here dem be bury the people dem wey dem be fight First World War. All right, and last one, we go just take this last one as wey we time don already finish. We go talk problem for water small. We take wuna go for Tombes, Tombes quarter for that side so for Tiko. We dey hear say for over 1 month now, this population dem never see water wey e comot for their tap for inside private house. Plenty of dem, dem dey go find water na for side wey dem sabi say some borehole e dey for carry am, and we hear say sometime dem water for CDC too, e dey use for help these people dem for Tombes quarter. And the main cause for reason, the reason why wey the people dem for Tombes quarter dem no get water wey dey comot for their house dem wey pikin dem get for wake up for morning time go carry water before dem go school, na for seka say dem say dem be do some work on top bridge for Likomba, and that work dem be broke broke pipe dem, and sotey today dem never check for fix back that pipe dem for say make population for Tombes quarter dem get water for that side. So dem dey beg the mayor, Chief Peter Mesoso, make e look inside this problem for water. Dem say even one one time CDC dey help, but sometimes e be wey CDC no dey help, so the pikin dem get for waka turn turn for find place wey dem go carry water for morning time before dem come house, dem go back for say go prepare for go school. And mami pikin dem wey dem no get helper demsef for house, dem too dem dey hear bad for seka this problem for water for Tiko wey dem don already sabi the reason. Na pipe dem wey dem broke am time wey dem be dey work bridge for Likomba side dey for inside Tiko subdivision. Well, we sabi say normal normal, when something dey happen so, na thing for struggle for fix am quick quick. 1 month, dem say water na life. If water no dey, na trouble. The message dey go for that mayor. Mayor, you get assignment. I sure say you dey drink water for your house. Do something. Now na period wey school dey go on. No be na holiday time this. When pikin comot for go carry water, e come late for school, dem go still punish yi. So make wuna try by all means. Water na life. If some man dey wey no get water, dem no get life. Make wuna do all thing possible say make wuna bring water. If na pipe dem broke broke, pipe dem never finish for market. You no fit tell me say that mayor no get budget wey dey run for with that kind thing dem wey dey like repairing of those broken pipe. Dem get am, but sometimes as e no over concern dem. You sabi say the mayor dem too, for some time now, dem dey complain matter for decentralization. Dem be talk say dem give dem some money and all dem dey cry. And zones dem like Tiko, we sabi say dem dey under small shaking one one time. Dem go dey cry too say problem too for Northwest, e don make thing dem dey strong. Na problem for North, we no talk say make dem fix road o. Make dem bring water. If na road, dem fit talk say dem wet book for Yaoundé. But for how long that pikin dem go dey carry water for? Sometime na stream wey no, that one dey na water wey e comot for borehole, and one one time, as wey I talk, dem say CDC too dey use for make water dey pass. But if CDC no give water and the borehole dem, you no fit go talk for some person say make open yi water, because sometimes dem dey lock am. We dey only plead now say make CDC too, make dem no overlock, make dem no lock the water. While Mr. Mayor, you get assignment, try by all means, even na wetin dey, even na wetin that broken pipe dem, dem no dey do na water again, dem dey only fix am. I no sure say e go take plenty money. Sometimes no be no, as we don show you so, starting from Monday, know say you get work, make pikin dem no dey go dey suffer. We for go dey find water for distant place so. All right, we don finish Pidgin news for this day, country people dem. Wuna sabi sef say we dey turn back all Saturday dem, we dey turn back for look some of the main thing dem. E no dey ever be me one, I be dey with Massa Ajang. Massa Ajang, thank you plenty. And again, our ashia for loss for Mami. Thank you, thank you. Mami e don go rest. I dey pray say make e soul rest in peace. I dey thank you too. Dem will be glad we work wey wuna do am for Kata for white man country. I hope say next time you go go again. As Mr. Director, if you make am make wuna go, you go go again for second time. All right. Thank you too. I dey salute all man too wey dey look we, especially my family too for house. All right, thank you plenty, Massa Ajang. Thank you, Innocent Abega. Thank you too, Malis. Thank you, Derek. All na join hand. I no dey forget you too. Danny Warenze dey too, e come pass for look whether thing dem dey fine for some half time. If Papa God e gree, me, I go turn back for Monday with things dem wey don happen inside this week. Country people, wuna hold am tight.